Uripok Tawrangbam Laikai Welfare Organization amadi Uripok Tawrangbam Laikai Women Welfare Organization sinduna Arambai Tengol amadi khulngakpa sing General Amnesty PBU haina wakat mi fam kre chingtham nambam Uripok Tawrangbam Laikai Welfare Organization gi General Secretary na Paumi Singh da phongdorakpada kumjali singani ga kulumdoi gi irangda khul ngakna ba ipuruk kanjana ba songthoki ba Arambai Tengol loi sing lengak ki mayokta lan hongna ba tholaki ba nate khul ngakpa sing lengakna Hakiba Tazaba Langak na Pikiba Tazabagi Matung ina Masagi Punsida Halaknaba Halaklaba Matam Asida Onsin Duna Pava Punba Yaning de Makoda General Amnesty PB Duna Ing Tapalamdam Ama Oinaba Taurang Langak na Sinbi Haina Apple Torokle Hadang Maraksi Ikang Hangogana Adungay ing kunja lisingani ga kunumdoi gi me gi tang hundagi nako terrorist singna maikai gi chingkhong chinga da leiba kul sing yun sing amadi khumi singda atanome landa kodagi ipuru isati jibu kangani thoki ba maru ara mai tengo amadi village volunteer nako singna si Akanba anji section singi makhada bakoi je phawa punda tawakwa masina maram oirakanda matam maduda haunarubu tawdana maram pang sing isa inaw sing na irandam ipuru tangani thokibadu lanai gi oiba natraga lenga ke mayka lan hoge natraga India government ge lan hoge Manipur government ge lan hoge na thokiba natabanina nasi makhoi si Manipuri tampake lamdamdadi lengang nasu reconcile tawnaba shanti hanjanaba haiduna kana honai ngai charaba sida makoi si nina taw punsida mai magi simthamda suba nomba tawduna sadaron punsida halakuna tamasida makoi bu hanagi case singda chenai haiduna phapun ba tawpasi yaradadi government of India government of Manipur amasung honorable governor na General Amnesty Lakopiduna Matunda Sugumaba Kamtiraba Proof Amana Proof Amakinata Aviation Tawa Landaba Sitaudanaba Adaki Patang Asida Lengana Achumba Kang Lakopiduna Adungai Kilwakan Tokibara Maitingogi Marumpang Isinina Sing Amadi Maham Hamdagi Proof Isati Jukan Ganesh Tokiba Naha Singatu Naha Singh Streamline Tawaga National Peace Building da Nation Nasi Asset Amoina Takoi Bu Kandiu Amadu Yokapiu Haido